Pennod 3. Wmff, wmff. Rhyddhau Bili bach mor gyflym a saith, ond bob tro roedd e'n cael cip dros ei ysgwydd, roedd y pyffiau o anadl mwg melyngoch wedi dod yn nes. Roedden nhw mor agos nawr, gallai ei teimlo nhw ar ei war. A'r sŵn, roedd yn fyddarol yn ei glistiau, y sŵn sosial pwffian sisial ffroeni dychrynllyd. Wmff, wmff, oedd y sŵn. Wmff, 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 wmff. Roedd e fel sŵn injan stêm yn gadael gorsaf. Yna'n sydyn, clywodd Bili sŵn arall oedd rywsut yn fwy dychrynllyd eto. Sŵn pystylad carnau enfawr yn carlamu ar lawr goedwig oedd hwn. Cafodd gip arall dros ei ysgwydd, ond roedd y peth, y bwystfil, yr anghenfil, neu beth bynnag oedd e, wedi guddio o'i olwg gan y mwg roedd e'n ei saethu allan wrth garlamu yn ei flaen. Roedd yr anadl myglyd yn llifo o'i gwmpas i gyd nawr. Roedd e'n gallu teimlo ei wres. Yn waeth byth, roedd e'n gallu arogli ei ddrewdod. Roedd y drewdod yn ffiaidd, y drewdod sy'n dod o grombil anifail sy'n bwyta cig oedd e. Mam, llefodd Bili bach, achub fi. Yn sydyn, yn union o'i flaen, gwelodd Bili foncyff coeden enfawr. Roedd y goeden hon yn wahanol i'r lleill, oherwydd roedd ganddi ganghennau isel iawn. Wrth ddal i'r redeg, rhoddodd Bili naid wyllt am ei changen isaf. Daliodd hi a'i dynnu ei hun i fyny. Yna, cydiodd yn y gangen nesaf uwch ei ben a'i dynnu ei hun i fyny eto. Yna, eto ac eto, gan ddringo'n uwch ac yn uwch i ddianc rhag y bwystfil ofnadwy oedd yn ffroeni yn chwythu mwg a'i anadl yn drewi. Dim ond pan oedd Bili'n rhy flinedig i ddringo'n uwch, y rhoddodd y gorau i ddringo. Edrychodd i fyny, ond roedd brig y goeden enfawr yn dal o'r golwg. Roedd hi fel petai'n mynd i fyny am byth. Edrychodd i lawr. Doedd e ddim yn gallu gweld y llawr chwaith. Roedd e mewn byd o ddail gwyrdd a changhennau trwchus llyfn, heb ddeiar nac awyr i'w gweld. Roedd y bwystfil drewllyd oedd yn ffroeni ac yn chwythu mwg filltiroedd oedd i tano yn rhywle. Doedd e ddim yn gallu glywed mwyach hyd yn oed. Daeth Bili bach o hyd i le cyfforddus lle roedd dwy gangen fawr yn dod at ei gilydd ac eisteddodd i orffwys. Ar hyn o bryd beth bynnag, roedd e'n ddiogel. Yna, digwyddodd rhywbeth rhyfedd iawn. Roedd cangen lefn enfawr yn agos iawn at y man lle roedd Bili bach yn eistedd, ac yn sydyn sylwodd fod darn bach sgwâr o risgil yn dechrau symud. Darn bach iawn oedd e, tua maint stamp, ac roedd y ddwy ochr fel petai nhw'n hollti yn y canol ac yn agor yn araf tuag allan, fel dau geuad ar ryw ffenest fach. Eisteddodd Bili bach, gan syllu ar y peth rhyfeddol hwn. Ac yn sydyn reit, daeth teimlad anghyfforddus, rhyfedd drosto. Roedd hi'n teimlo fel petai'r goeden roedd e'n eistedd arni, a'r dail gwyrdd o'i gwmpas i gyd yn perthyn i fyd arall yn hollol, a'i fod e'n drysmaswr, heb hawl i fod yn ei canol. Gwyliodd yn graff wrth i'r ceiadau pitw o risgil coeden agor yn raddol. A phan oedden nhw ar agor led y pen? Dyma nhw'n datguddio ffenest fach debyg i sgwâr.
wedi gosod yn dwt yn rho'r gangen fawr. Roedd rhyw fath o olau melynaidd yn tywynnu o grombil y ffenest.